Guys, ne jirpo aphu keso ba hindi lahenlo jo. Patumi pen do keso kelong he lasi neli. Neliphan dovai nangthon tha pusi neli nangthonlo. Hello, dormarli. Kadokave anta adap akimi kardom, kardom. Neli konatsi kedo ma pusi di, neli nangthan ikpo, neli konatsi do ante. Neli jirpo along ansi kevang. Neli kopisi ne jirpo along kevang ma pusi di. Ne jirpo abang ok karengno pen he. Ok karengno. Lasi neliphan hedi dovai vantha pusi di. Neli abang dovai nangkethon. Ne jirpo aphu keso dada ma ke. Lasi neli jirpo aphan dovai nangkethon. Lasi nangli non dovai ta neli nangpaklang ikpo. Jo don atum, adovai ke lahenlo jo. La adovai ke di jirpo ne vanpi aphu keso la ma ke. Lasi dovai nangvanpi tha ko pu la neliphan di. Lasi dovai vanpi iklo di. Lasi ke pathu dam ikpo de dovai. Guys, ne jirpo aphu keso ba hindi lahenlo jo. Patumi pen do keso kelong he lasi neli. Neliphan dovai nangthon tha pusi neli nangthonlo. Nangke dovai sitame pachui kerlo. Alangli no keso abang ke. Keso lok alangli ha. Kosonlo keso aphan theklonglo di. Alangli no keso ke. Nangke neli dovai sitame pachu et jat etlo. Alangli patumi pen tho keso kelong he. Keso an keso ra kali he lason so hoi hoi pujat he. Lasi dovai vantha ko pulo. Lasi neli dovai nangthonlo. Nangke pachu ik etlo. Lasi kadokave sitame kemeji aphan Arnam ahirjume hang sinang. Lalo lapen laso video nangjirpo jirpi an share ik tha. Lapen channel keme lang ante like, comment, subscribe ik tha. Lasi pini avideo abang ke la-an si ingtonikokpo. Kadokave anta tumi thakme, kardom.